উল্টা পুল্টা নকবি। দম দি কেনে কথা নকৰিব। দম কথা দম দি কেনে মোকে কথা নকৰিব। মই আহি কেনে চুপচাপ চব মানুহ আছে, চব মানুহ আছে। মই দম আছে। এইটো আমি ক'ব ৰাইট আছে, হা? এইটো আপুনি ৰং পালে ৰাইট আছে তো। এইটো কথা, মালটো ক'ত পৰা আনে? এইটো বস্তুটো ক'ত পৰা আনে এইটো? মই ডিমাপুৰ পৰা মোৰ সাথী একজন আছে, সি আনি দিয়ে, মই এইটো গুদাম চলাওঁ। Kangtang pen kevang, keche kebe aso atum, dak beha bepar amen pen nangkedo atumsi, itum aphan itum aphan ereng hu nangpaso. Lasi kaike kami nelitum lason along ke, nelitum chechakche. La-an abatai batai a-proof alanglitum aphan neplong pop ma theklong lok pen law and order atum pi pusi aron ateng ingsai si detlo. Song, KSA along klembang pu achikle areng keso, lake ining dukpik thangjang, ining oipik thangjang keche kebe atumsi itum Karbi Anglong along kevang pen lahai abepar hajar nangkeklem chok kali, nangketheng nangkechok, labang ke nelitum song do-an lapen ke itum hamphang asong do-an lapen ke itum public do-an seme kroi nangne. প্ৰথম কথা হ'ল, এইটো সিদ্ধান্তটো ইয়াত যিমানজন আছে ইয়াত, কিবা এছচিএন আৰু যিমান ইয়াত বিভিন্ন দল সংগঠন আছে, এইটো ডিচিশ্যনটো অকল আমি লোৱা নাই। তেওঁলোকৰ সম্প্ৰদায়ৰ মানুহে কৈছে যে তহঁতে ইয়াত বেয়া কাম কৰিছ, তহঁতে ইয়াৰ পৰা তহঁতে নিজে ওলাই যা। এইটো কথাটো সিহঁতৰ মাজতে সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে। এতিয়া মই এভিকশ্যন কৰাটো Asong lapen Karbi Anglong along kaprek kaprek song chelang rapet pen dak Lahorijan along drugs kejor abangphu abangphi atum aphan ahem pen Karbi Anglong song do-an avi an chelang pen pini karphlung ponlo. Athe lahai kejor kelang atum pen dak Karbi Anglong along hamphang kapaheno lapen ilitum a-society lapen ilitum lo charli osomar atum kapaheno amonit atum aphan nelitum Karbi lo charli asong lapen kaprek kaprek asong chelang pen pini dak amethang ahem pen karphlungji aphansi pini ilitum bor-ilo, latum kedam aphan ta bor-i ponlo. Lapen mo ephrang ta Karbi lo charli asong atum aphan kapasung amonit atum aphan ke ilitum langdingde, Karbi puno, Parok puno, Karbi lo charli asong aphan man pithekthe, lapen Karbi lo charli asong atum aphan care ke amonit atum aphan ke ilitum Karbi lo charli asong pen ke kaike chesong thibi lapen Karbi Anglong along new and better society pu ilitum akemang along komat ma kapahenodun abangphu abangphi atum aphan ke ilitum Karbi lo charli asong pen ke kaike ta chesongji lapen lahai amonit atum aphan ke Karbi Anglong pen itum phlungji lapen pini dak kephlung ta lesi angtheklo Karbi lo charli asong lapen Karbi Anglong do-an avi an song do-an Karbi pu amen men kachelang pen ilitum kechokche abangphu abangphi do-an karphlung long isi lake Karbi atum unity lo lapen Karbi atum kehailo pusi ilitum matha ponlo. Choklo. Ong KSA itum akorte lo, itum klem rapet. Alangtum aphan ladak drugs aduk keneplong, lasi neplong pen alanglitum spot an humrilo, lapen ladak kedo atum hala juntu kechovek atum aphan alanglitum kenep pon kangsai dun nangji kalisi, juntu hala keneplong atum aphansi alanglitum ladak atum areng ahu kepasu, itum Karbi lo charli asong. Lake ketia ta Karbi lo charli asong pen itum kroi thekthe. La netum accept un-e. Lapen lasi netum pini adap apor pen dak vanglo, Karbi lo charli asong lapen kaprek kaprek asong sami netum dak chingrum pen ladak Dudu Colony, Lahorijan, Nagaland border adui hoi along sami netum nanghumrilo. Lapen pini apor alangtum aphan dak don thom alangtum aphan pachedereklo. Lapen non kaprek kaprek atum aphan sami ladak jongsi lason keklem dolang netum Karbi lo charli asong pen ke men tuni ta netum ke hoijo un-e. Juntu keklemvek atum aphan dak pen ingthur ponlo lasi. Non alangtum aphan pachedamtanglo lapen hala kejorvek abang sami chisekarlo non apor. Alanglitum pensi netum jor lapen kadokave ladak alom arat atum sami chini pusi alanglitum pen ladak magistrate athengno sami alangli chisekarlo. Alangli non netum plungtanglo lapen non kaprek kaprek atum aphan sami dak Karbi Anglong, West Karbi Anglong, netum latum aphan accept thekthe. Alangtum dak pen thu dam nangpo, netum lasi, netum kemanglo. Jongsi ako kaprek atum sami keklem dokok pulote netum Karbi lo charli asong pen ke ingsai vekji. KSA abangphu atum aphan ladak bang throksi ne alanglitum drugs keneplong pu amen pen arjulong pen alanglitum ladak vanglo, labangso adim nanghumri pen alanglitum aphan kechokche do theklong sitame alanglitum abangke, alanglitum chokche pu chekrongkre si alanglitum aphansi areng hu paso dunlo. Labangso birta longlok pen nelitum pini abangke ladak adim an nanghumri pen pini labangso adim nangpalelo. Lasi labangso adim nangpale pen nelitum labangso kechokchedet abangphu atum aphan abangke nelitum dak abangke adim klong dam pek pon thekthe, mentune ta lason bepar beha keklem ta akhei atum aphan kechak pon thekthe pu ajok nelitum dak song chipupe, nelitum dhorom chipupe pin pen nelitum dak chingrumpet pen pini labangso adim aklong along pale pen nelitum labangso bepar beha choklem tame la drugs bepar beha choklem atum aphan abangke nelitum dak pen chak pon thekthe pen pini alangtum aphan sitame don thom aphan abangke dak pen plung pon phitlo. Lasi lalo nelitum along sitame dak mo pen ladak adim along aklong nangpale ahut sitame raikom sakhi atum sitame dolo, sitame nelitum dak public isi nelitum khei dhorom chipupe pin pen nelitum chekroithip ajok alang sitame nelitum kopima demand ateng latum tame kroi nangkoklo, laso ateng si alangtum la don thom sitame ingthur pon nangkoklo. Lasi alangtum non kevang jelang arni sitame nelitum abangke KSA ahin pen abangke nelitum ke mentune ta drugs abepar keklem atum abangke aphan abangke dim klong achak ekthe lapen mentune tame lapen kroi un-e, lapen labangso non kevang jelang ke majok abangphu le sitame labangso longle kechak kevang ahemphu do sitame nelitum isi chiningrilo mate isi abangke nelitum alangtum aphanta isi nelitum tame order kipi pule pudet ta choklo, athema khaino akam along abangke chokchedetji apot lasi labangke mentune sitame nanglitum chakji pu sitame amonit aphan verify non nanglitum langnoi. Laso amonit kemesen amonit ma khaino amonit ma labangso aphi le nanglitum dim aklong sitame chaknoi pusi neli ahin pen sitame chiningri. Lasi kevang jelang arni along ke mane jongsi amonit chak langle pin pen chakdet mane kechothap kechonthap amonit tame chakdet pulote nelitum pen sitame sodak pen sitame nelitum tame ingsai pon nangkokpo. Ke heloving lo, arsi krung lo. La-an abatai batai a-proof alanglitum aphan neplong pop ma theklong lok pen law and order atum pi pusi aron ateng ingsai sedetlo. Pi pusi law and order atum alanglitum aphan nepnedetlo, ingnangnedetlo, labang manghumeme alam. Apotsi ining dukpik khangjang, ining oipik khangjang atumi lo ilitum along khei asong japo, khei amo arbung alanglitum ko-an pen nangkachesong KSA along klembangphu achikle areng keso, lake ining dukpik khangjang, ining oipik khangjang keche kebe atumsi itum Karbi Anglong along kevang pen lahai abepar hajar nangkeklem chok kali, nangketheng nangkechok, labang ke nelitum song do-an lapen ke itum hamphang asong do-an lapen ke itum public do-an sitame kroi nangne. Labang ke ining dukpik khangjang, ining kangpik khangjang, ining oipik khangjang itum Karbi Anglong along lahai nangkeklem tap nangkeklem kru pen pini arni itum ave ave akesung kepho nang, ave ave kethi nang, ave ave akesung kesarsi nang. Lapuson ke ining kangpik khangjang, ining oipik khangjang. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan neli ahin pen message kipi kangtung ke lapu henlo, atok ano kedo Karbi kedo-an kave-an sitame nangbar non, ilitum iklai vet, ipeng vet, ining isi vet do nang. Lapen ke pini arni ilitum Karbi Anglong along lahai akeche kebe atum aphan, lahai jangham mumchai atum aphan padolong nangne. Nelitum ahin, nelitum Karbi National Organization ahin pen ke kipuji abang ke lahenlo, lahai bepar hajar keklem atum aphan ke nelitum padolongle. Sodak pen alanglitum aphan pinremlo, lapen ke non amat alanglitum pakhalisi, non amat cheterek nangpo, non amat dam nangpo, lahenlo nelitum ahin pen puji abang ke. Kok laso alamthe abang thanpiklar pon ik tha te. Pi apotsi nelitum dak Lahorijan mate dak Dudukuli near area along nelitum kevang nangkok athepi abang ke patumi hejong itum KSA keklem abangphu aphan ladak angtang pen kevang keche kebe aso atum dak beha bepar amen pen nangkedo atumsi itum aphan nanglang plotsi ilitum aphan ereng hu nangpaso. Lasi kaike tame nelitum lason along ke nelitum chechakche. Lasi ladak angtang pen kevang atum aphan ladak non nelitum arjulonglo je ladak illegal pen kopi pine kejor drugs, kopi pine brown sugar henten tan dak nelitum longponlo. Lasi dak pini raikom saikhi atum ta vanglo. Lasi nelitum dak song dhorom chepachethela, Karbi tangte Karbi pura nelitum dak chepangrumpet pen alanglitum aphan nelitum pini non arvin juilo. Lasi okol dak Lahorijan Dudukuli lidet kame kali, lason kejor dak Karbi Anglong along non amat umpruk si thelong lapen jasemet longle thelang alam ke prai bhag non kasulivoi. Lasi nelitum latum aphan pulo, ingsamjin pen joto chebhong nangne jan nangne nangtum lapen si kevang ma kodak chedamon pu. Lasi alanglitum aphan nelitum aphan nangpulo, nelitum aphan nangpulo, je nelitum lapen si vang ma hadak chedampo pu. Phere meset dak CC camera ta pasta soita bak do. Asavet ahem si dak bang pharo isi bak do ladak. Don ni ne don thom ne do. Lasi nelitum, non nelitum akemang abangke latum damlo. Lasi konat pen ma pachevang, latum hala dak pachedam nang. Na parang hena. Kona sedang ya, Arjutha? Kona sedang ya, Arjutha?